Uqala ubone uba ukhuselekile na uLunga, usendaweni ekhuselekileyo, uwile espotini okanye betyiwa zizinja, because awuzokwazi uyojampa phaa uyomthatha kwezaa zinja. So yile nto sisithi ukhuseleko lendawo akuyo nokhuseleko lakho funeka libalulekile, lihlale libalulekile. So uyaya kuLunga umjonge. Usafe. Usafe, ufike usafe. Utata uDamane uyasibonisa and then Hello, hello, hello. umchaze. Hello, Lunga. Hello, Lunga. Hello, Lunga, Lunga. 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 Ufuna ujonga uba Lunga. ulele na uLunga okanye uLunga uselile, uzithe uzitshizile kancinci. Xa Check ubona ukulele uba mama. akho zimpawu zobomi, kulapho ke ngoku uzoqalisa le Then. CPR, le chest Lock. compression. Nalapha Lock kuLunga my ke arms. uya between inipple, right, uze kancinci ubeka intende le yesandla, ulokhe iingqiniba ezi and uthi make sure ukuthi uLunga kahlelanga kwinto ibhedi, funeka ibe yi-hard 30. surface. And then you continue with 30, ucompresse kayi-30, and then nakuLunga ujonge uba akho nto ebeyitya, mhlawumbi womiwa na, akho nto unoyisusa emlonyeni yakhe, mhlawumbi uLunga besitya loo nto, womiwa inyama yomcimbi. So ukhuphe loo nto uba uyayibona, but ucontinuishe nomvuthelela. Kubalulekile, baphulaphula, uba niyazi uba isafety ibalulekile. Awukwazi uvuthela umntu ube ungamazi. Okay, alright, besikhe sayithetha nalena ngaphambili. Andinayo laa nto iphethwe nguZoleka, andinayo tu laa nto yokuncedisa ukuba ndikhuseleke. Uthi ibaluleke kakhulu le yophampa isifuba. Ungayiyeka yonke enye into, ujust uphampe isifuba. Uphampe isifuba until i-ambulance ifike. Oh, okay. Enye into endifuna uyigxininisa, msasazi wam, yinto yoba if umntu udiniwe, kubalulekile atsho uba ndidiniwe, atshintshe nomnye umntu, because xa Ndidiniwe. ediniwe akazokwenza ii-compressions Into ebalulekileyo kulaa compression siyenzayo phayana kukulokha iingqiniba zethu. Ulokha iingqiniba zakho, ubeke intende, ubeke esinye isandla sakho phezu phezu kweso, and then ucinezele i-depth about 5 centimeter your depth, and uyekele isifuba simane sibuya sisehla sibuya. Naxa umphefumlela ufuna usibone isifuba sinyuka sisehla. Intloko yakhe ithini ngalo lonke elaa xesha? Intloko ihleli nje, uyivulile. Uvule umlomo. Alright, siza kwenza olaa hlobo besenze ngalo phaa emntwaneni, uba simguqule ke ngoku wakube noko ingathi uyabonakala umnyinyiva buyaphila. Ewe, siswam, hayi, xa ubonayo uba ingathi uLungu uyakhohlakhohlela.